Alors, salut, bonsoir. Pour un entretien de la Pacarette bleue ou alors le Félicia, en langue française, suivez du début de la vidéo jusqu'à la 15e minute environ. مرحبا اللي بده يتابع الفيديو كيف يعتنوا بالباكارات الزرقاء او الفينيسيا باللغه العربيه يتابع من الدقيقه ال 15 تقريبا للاخر. Bon, on va commencer maintenant avec la pacarette bleue ou alors le Félicia. Je vais vous montrer un peu la fleur. Elle va faire des petites fleurs bleues, très jolies, avec une intérieure jaune. Bon, vous avez vu l'état des racines, elle doit être vraiment rempotée. Hein. Bon là, j'ai noté juste les étapes pour ne pas oublier d'en parler d'une étape. On va commencer par l'origine de la plante. Le Félicia ou la pacarette bleue, c'est une plante originaire d'Afrique du Sud. Donc c'est une plante qui va supporter un tout petit peu la sécheresse, mais pas beaucoup. J'ai perdu mon Félicia en 2020. Je l'avais depuis 3 ans. Et à cause de la sécheresse. Ça, on va parler après. Donc, et c'est une plante de soleil. Ça, on va parler à l'exposition. Donc, origine, Afrique du Sud. La rusticité, c'est une plante de chaleur, donc elle ne va pas être rustique. Elle va supporter 0 degré, voire au plus, moins 2 degrés, moins 3 degrés maximum. Ne l'exposez pas à une température en dessous de 0 degré, moins 1 degré, c'est pas bon. Sinon, vous risquez de perdre la plante. Donc, si vous êtes dans une région où les températures en hiver descendent en dessous de 0 degré, alors faites entrer la plante, gardez-la en pot et faites entrer là à l'intérieur, à côté de la fenêtre. Et s'il y a du soleil à l'exposition près de la fenêtre, ça sera idéal. Mais si vous êtes dans une région où l'hiver est doux comme le Liban, il n'y a pas de problème, pas sur tout le territoire du Libanais, mais dans les régions où les températures ne descendent pas en dessous de 0 degré, vous pouvez la garder en pleine terre, au jardin, il n'y a pas de problème. Chez moi, au sud du Liban, on a rarement 0 degré, c'est pendant les tempêtes et une courte période de 3 ou 4 jours, moi, depuis 3 ans, elle est toujours à l'extérieur. Pour l'exposition, c'est une plante qui doit être exposée, qui doit être mise en plein soleil, obligatoirement en plein soleil si vous voulez avoir une belle floraison. C'est une plante d'Afrique du Sud, de toute façon c'est une astère, c'est de la famille des astères, Osteospermum, chrysanthème et autres. C'est la même famille, donc ils ont à peu près les mêmes besoins. Donc Osteospermum c'est le soleil, alors le Félicia c'est le soleil. L'arrosage. Ce n'est pas une plante qui va aimer un excès d'eau dans son sol et ne va pas supporter la sécheresse. Donc, ce qu'il faut faire, parce qu'elle est fragile aux maladies fongiques dans son sol, c'est une plante d'Afrique du Sud, une plante de savane. Donc, ce qu'il faut faire, même s'il y a des zones humides dans l'Afrique du Sud, hein, on parle de zones où pousse la plante. Vous avez vu l'état des racines, elle doit être empotée, je vous ai dit. Bon, ce qu'il faut faire, avant d'arroser le Félicia, il faut s'assurer que le sol soit bien sec à 2 ou 3 cm. Là, le sol, il est sec, je ne l'ai pas arrosé depuis 3 jours, 4 jours. On est le 7, j'ai fait une vidéo, hier on était le 6, vers 2 h du matin, là on est le 7 mai 2021. Voilà, la plante, elle commence à fleurir, bon ça je vais en parler de la floraison après. Pour l'arrosage, là, le sol, il est bien sec. Donc, ce que je vais faire, je dois arroser aujourd'hui. Sinon, si le sol est toujours humide, ne l'arrosez pas. Sinon, vous risquez de faire pourrir la racine. Bon, en plein terre, ça va être différent. Si moi, personnellement, en été, je les arrose une fois chaque 2 jours, printemps et été à Beyrouth ou au sud Liban, une fois chaque 3 jours environ, mais pas dans ce pot, hein, dans un pot un peu plus grand. En pleine terre, ça sera différent. En pleine terre, je dirais une fois chaque 4, voire peut-être 5 jours, parce que la plante, elle a des racines dans le sol qui va pénétrer et chercher elle-même l'humidité. Mais il faut arroser régulièrement
en été, une fois chaque 4 jours, 5 jours si elle est en pleine terre. En pot, il faut attendre que le sol soit bien sec avant d'arroser à nouveau. En hiver, en pot, il faut, comme j'ai dit, en pot, toujours attendre que le sol commence à devenir sec. Mais en pleine terre, en hiver, ça sera différent. Si elle est en pleine terre dans le jardin et qu'il pleut, on ne va pas arroser. La pluie va faire son devoir et son travail. Mais à condition que si on a une période de sécheresse pendant l'hiver, quand je dis sécheresse pendant l'hiver, c'est quand on a 2 ou 3 semaines sans pluie, alors le sol va commencer à sécher, alors il faut arroser à nouveau. Mais tant qu'il pleut, n'arrosez pas, il n'y a pas de problème. Pour la floraison, c'est une plante qui va commencer à fleurir du printemps jusqu'en été, voire à l'automne, ça dépend des régions. Il lui faut une grande chaleur pour fleurir, mais la grande floraison sera au printemps et en été. On pourra avoir des fleurs en automne, mais c'est un peu rare, mais la plante va fleurir en automne. Chez moi, elle faisait quelques fleurs, mais pas beaucoup, mais la grande floraison chez moi, celle que j'avais, c'était au printemps et en été. Le printemps, on a le sol. Ok, c'est une plante qui va pousser dans n'importe quel sol et n'est pas exigeant au niveau du sol. Un sol ordinaire, une terre de jardin, ça fera l'affaire. Mais si vous avez trouvé, bien sûr, c'est une plante qui va fleurir, mais si vous avez trouvé dans le commerce un terreau spécial plante fleurie, oubliez tout et prenez le terreau spécial plante fleurie. Mais si vous n'avez pas trouvé un terreau universel, un terreau un tout petit peu acide, ça va. Une terre calcaire, moi, ma terre, elle est calcaire. Bon, le pot, c'est un mélange de terreau universel et de terre de jardin, donc terre calcaire, parce qu'elle n'était pas en pleine terre. Mais ceux-là, je vais les mettre en pleine terre. Donc voilà, pour le sol, elle n'est pas exigeante au niveau du sol, elle va s'adapter à n'importe quel sol. Pour le rempotage, une fois chaque 1 an et demi ou 2 ans, ça dépend de la grandeur du pot. Là, le pot il est trop petit et la plante, je pense qu'elle a 1 an et demi environ, ou 1 an. Les racines ont commencé déjà à sortir, donc elle doit être rempotée. Donc, une fois chaque 2 ans environ, on va la rempoter dans un pot un tout petit peu plus grand. Bien sûr, on ne rempote pas une plante qui est en train de fleurir. On va faire ça avant la floraison ou alors après la floraison. Bon, moi je sais le faire, je vais le faire avec des fleurs parce que je sais faire. Je sais rempoter une plante sans la gêner. Mais si vous ne savez pas trop, si vous ne vous connaissez pas trop en plante, rempotez-la quand elle n'aura plus de fleurs. Dans un pot un tout petit peu plus grand, comme j'ai dit. Pour la multiplication, elle va se faire en semis au printemps ou alors par bouturage en automne. Ça, c'est pas moi qui le dis. Moi, j'ai jamais fait de semis ni de bouture de la plante. Ce sont les spécialistes du Félicia qui disent que le semis, bon, comme presque tous les semis au printemps, et le bouturage à l'automne. C'est pas moi qui le dis, ce sont les spécialistes, les botanistes et autres. Pour l'engrais, logiquement, c'est une plante qui va fleurir. Alors, on va utiliser un engrais spécial plante fleurie au printemps et en été, une fois chaque 3 semaines, une fois par mois, c'est suffisant. Et c'est terminé. C'est un engrais liquide qu'on mélange à de l'eau. Hein. Sur le commerce, quand vous achetez ça chez le jardinier, chez votre jardinier ou pépiniériste, demandez la dose et il va vous dire combien mettre pour ne pas trop mettre. Pour la taille, c'est une plante qui doit être taillée à la sortie de l'hiver. Donc à la fin de l'hiver, tout début du printemps, avant la végétation, à moitié. On va prendre la plante à moitié et paf, la couper à moitié. Donc on va retirer, c'est une plante qui va pousser environ 30 à, voire peut-être, non, il ne va pas atteindre 40 cm, mais peut-être 30 cm, donc on va la couper à 15 cm ou 20 cm du sol. On va la raser à moitié. C'est la même chose pour les astères, les chrysanthèmes. Non, les chrysanthèmes, c'est une vivace, elle va repartir de la base. On ne fait pas ça. Les chrysanthèmes, on la coupe à la base. De toute façon, elles vont sécher, elles vont mourir, elles vont geler. On va la couper, elles vont repartir par la base. Ça, je vais faire une vidéo après sur les chrysanthèmes. Mais les astères,
Les ostéospermums, c'est la même chose, on va la couper à moitié. Les maladies et les insectes. Ben là, j'ai des insectes, je ne sais plus, je les ai détectés. Ah, ils sont là, voilà. Bon, on a les araignées rouges qui peuvent attaquer la plante. Pour les araignées rouges, pour ne pas être obligé d'utiliser un acaricide, je pense que c'est comme ça on l'appelle, pesticide pour acariens. Alors, il faut agir vite. Quand on détecte des acariens sur la plante, ce qu'on va faire, on va pulvériser du savon noir, un mélange de savon noir avec de l'eau. On va pulvériser 2 ou 3 fois par jour pendant au moins 4 voire 5 jours pour donner de l'humidité à la plante. Mais ça, on va faire seulement pour éliminer les acariens, mais on ne va pas venir pulvériser de l'eau quand il n'y a pas des acariens. Ce n'est pas une plante tropicale, elle ne va pas émettre de l'eau sur son feuillage. Donc, les acariens adorent une atmosphère sèche plutôt. Une atmosphère sec, on dit une ou bien bon, voilà. On passe. J'ai oublié si on dit une ou un. Voilà. Elle va aimer la sécheresse, alors elle ne va pas aimer l'humidité. Ce qu'il faut faire, en pulvérisant et en mettant du savon, on va augmenter l'humidité autour de la plante, ce qui va faire à ce que les acariens ne vont pas aimer, alors ils vont foutre le camp. Ou alors peut-être le savon va tuer quelques-uns, mais pas, le savon ne va pas vraiment agir sur les acariens, c'est surtout l'humidité. Mais si la plante elle est complètement atteinte d'acariens, il faut un pesticide, sinon la plante va finir par mourir. Je préfère la méthode un tout petit peu bio, utiliser juste de l'humidité pour ne pas être obligé d'utiliser du pesticide. Je suis contre le pesticide. On a aussi cette plante va être attaquée par les pucerons. J'en ai ici, elle a commencé. J'ai des pucerons ici. Pour les pucerons, c'est facile. Du savon noir toujours ou n'importe quel savon mélangé avec de l'eau. On va pulvériser une bonne fois et une seule fois. En 10 minutes, 15 minutes, les pucerons, bye bye, c'est terminé, ils seront morts. Le puceron, il est très fragile au savon, donc c'est terminé. Vous allez débarrasser la plante de ces insectes nuisibles. Voilà, bon, c'était tout pour l'entretien de la plante. Maintenant, je vais parler de ma plante à moi et comment je l'ai perdue. Je l'ai achetée en 2017, ouais. Je l'ai installée dans un pot un peu plus grand. Je l'ai acheté dans un pot comme ça, mais je l'ai installée dans un pot de taille 3 fois la taille environ, dans mon jardin, en plein soleil. Je l'arrosais souvent et parce que je l'avais plantée, je venais de la planter, les racines n'ont pas encore pénétré jusqu'au fond du pot pour avoir une certaine humidité au fond. J'avais mis une petite bouteille, je l'ai remplie d'eau et je la mettais juste, je la piquais dans le sol pour que le sol soit toujours humide. Bon, après un an, les racines se sont enfoncées, donc je n'ai plus mis de bouteille. En fait, je vais au Sud-Liban une fois par semaine, donc je suis obligé d'arroser une fois par semaine. Je n'avais pas mon système d'arrosage. Et la plante a résisté pendant 3 ans comme ça. Et en 2020, paf, confinement, je ne sais pas quoi, patati patata, la crise politique, l'électricité, désolé de ce mot, mais de merde au Liban, parce que ça fait 30 ans qu'on n'a pas d'électricité au Liban, on a 12 heures, parfois même moins de 12 heures par jour, donc on utilise un groupe électrogène. Bon, celui qui vit au Liban et qui suit le Liban, il sait ce qui se passe de toute façon. Donc, mon système d'arrosage, je la réglais pendant 1 heure, disons, je ne me rappelle plus, mais bon, je vais dire à 15 heures. À 15 heures, mon système doit démarrer et paf, il n'y a pas d'électricité, mon système n'a pas démarré. Et le confinement, je n'ai pas pu monter pendant 3 semaines. Donc la plante n'a pas été arrosée. Je suis sur l'autoroute, désolé. Donc mon système n'a pas été... ma plante n'a pas été arrosée pendant 3 semaines. Je suis arrivé au Sud-Liban et paf, la plante était morte. Voilà. Donc ce que je vais faire maintenant, je vais l'installer en pleine terre, je ne vais pas la mettre en pot. Peut-être en pleine terre, elle va résister plus en pot. Parce que je veux vous dire, après 3 ans déjà, la plante elle va pénétrer bien dans le sol, donc elle sera plus résistante.
en pot n'a pas le choix, le pot n'a pas pénétré parce qu'il y a du béton, elle ne va pas pénétrer dans le béton, comment on appelle ça, elle est condamnée à rester dans son pot. C'est pour ça, s'il y a une sécheresse, la plante ne va pas résister. Arroser la plante, mais pas en excès. Bon, voilà, c'était tout pour le Félicia. Je pense que j'ai tout dit et j'ai parlé un peu de mon expérience avec la plante. Et voilà. Ok. هلا بدنا نحكي عن الباكاريت بلو او الفيليسيا. حفرجيكم عليها. بتعطي ورد صغير ازرق كثير حلوه وبقلبها اصفر. هلا كان عندي وحده انا اشتريتها بال 2017 بس ماتت بال 2020. هيدي حاحكي فيها، ماتت من قله المي ومش ذنبي على فكره، بس حالكم انا كرمال هيك هلا اشتريت اثنين. بحال ماتت وحده بضل عندي وحده، بس لا ما حيموتوا لانه ححطهم بقلب الارض. هذيك كانت بيبو. هلا اخر الفيديو فسرتكم شو صار منشان وعبالكم منا ذنبي ابدا. هلا هون حطيت بس النوت اللي بدي احكي عنهم منشان ما انسى احكي عن شيء. الباكاريت بلو او الفيليسيا بدنا نبلش اول شيء على الاوريجين اللي هي الاصل. الباكاريت بلو او الزرقاء، الباكاريت الازرق او الفيليسيا اصلا من جنوب افريقيا. يعني اللي بس نكون عم نحكي عن جنوب افريقيا عم نحكي عن ارض سافان، يعني ما بتشتي كثير. يعني فهيدي النبته ممكن تتحمل شويه جفاف بالارض، ونبته بتحب الشرب، ونبته بدها شمس لتعيش. حتى لو بافريقيا بجنوب افريقيا في مناطق فيها رطوبه وفيها مستنقعات، بس اغلبيه المناطق الباقيين هي سافان. هلا الروستيسيتي تحملها للبرد. الفيليسيا ما حتتحمل برد لانه نبته جايه من جنوب افريقيا، فنبته شرب، بس حتتحمل درجات بين الصفر -2 -3 ماكسيموم. إذا كنتوا بمنطقة الحرارة بتنزل تحت الصفر، الأفضل تتركوها بيبو وتفوتوها بالشتاء لجوا على الشباك، وإذا الشباك فيه شمس بيكون أفضل عليها لأنه هيدي نبتة بتحب الشمس. فإذا كنتوا بمنطقة الحرارة ما بتنزل تحت الصفر ما في أي مشكلة، خلوها برا وحتى بقلب الأرض. بكل العالم، يعني ما بحكي بس عن لبنان أو عن أوروبا، بكل العالم انتبهوا بس على الحرارة. اكسبوزيسيون مطرح ما لازم نزرعها، مثل ما قلت لكم نبتة شمس فلازم تنزرع تحت الشمس، ما تزرعوها على الفي، ما حتعطيكم ورد، والنبتة ما حتحب الفي، بتحب الشمس، فزرعوها مثل موطنها الأساسي اللي هي جنوب أفريقيا تحت الشمس. أموزاج السقاية، أنا خسرت النبتة تعاونتي من وراء السقاية، قلت لكم حأحكي فيها آخر الفيديو. بالنسبة للسقاية إذا كانت بيبو هلا كثير ناشفة، صار لي 3 أيام مش لاقيها. نحن امبارح عملت فيديو كنا ب 6 ماي، اليوم نحن الجمعة، نحن اليوم 7 ماي يعني شهر 5 2021. يلي صار هلا نحن ببيروت بلش الشوب، فالارض عم تنشف اسرع، صار 3 ايام مش ساقيهم مع انه سقيتها كثير منيح، بلشت تنشف، لازم نسقيها. اوكي، لا تسقوا النبته، لازم تتاكدوا دائما انه الارض التراب بلش ينشف على 3 أو 4 سم من الارض، من الباز، من فوق. اذا كان الارض من فوق بعدها رطبه ما تسقوا، يعني النبته بقلبها فيها مي ما تسقوا. اذا رجعتوا سقيتوا حيصير زياده مي على الشروش، حتهروا لشروشها وحتقتلوها للشتله. فبتتاكدوا دائما صيف او شتاء، اذا كانت بيبو عم بحكي، اذا كانت بيبو تتاكدوا الارض بلشت تنشف من فوق فبنجي بنسقي. اذا كانت بعدها رطبه ما تسقوا، صيف او شتاء. اذا كانت بقلب الارض بيختلف الموضوع، لانه بقلب الارض طبعا اول سنه لما بتزرعوها الشروش بيكون بعدها محصوره فبتسقوا اكثر، بس بعد سنتين، سنه ونص، سنتين الشروش بدها تنزل نزول وبدها تفتش هي على الرطوبه، فحتتحمل الحراره وحتتحمل الجفاف بالارض اكثر. يعني بقلب الارض انا كنت اسقيها كانت بيبو، بس هيدي بحكي فيها بعدين. بقلب الارض اول فتره بدكم تسقوا كل 3 ايام او 4 ايام اذا بالصيفيه.
بعد شي سنه سنتين تقريبا بدكم تصيروا تسقوا مره بالجمعه مره كل 5 ايام حسب قد ايه في شغل وحسب اذا الشتله بلشت تدبل ولا لا. هلا هيدي انا ماني عندكم، انا ما في لكم اذا 5 ايام او سنه او 50 سنه تسقوا مره كل 50 سنه. انتم شوفوا الجو عندكم وشوفوا قد ايه في شغل وقد ايه شو بدي اعمل هون، انا ساكن على الاوتوستراد. فانتبهوا من المي، ما تسقوا كثير، بتهروها للشروش وما تخلوها بلا مي لانه بتموت. بقلب الارض مثل ما قلت لكم، اذا بالبو كان عم نسقيها كل 3 ايام مره، بقلب الارض فينا نسقيها مره كل 5 ايام. بالشتويه بده يختلف الوضع. بالشتويه اذا كانت بقلب الارض شيء طبيعي بدها تشتي، الارض بيكون مرطبه، ما حنجي نسقيها ونزيد مي عليها للنبته، او بحال صار لها تقريبا جمعتين او 3 جماع ما شتت، ساعتها الارض بدها تبلش تنشف، ساعتها النبته ببلش تصير بدها مي، نرجع بنضيف عليها مي بنسقيها منشان ما نترك الشتله تموت. بس اذا كانت عم تشتي كل جمعه ما بنسقي ابدا، لانه النبته ما بتحب كثير المي بارضها. وهي الستيل تاعولها هي الفامي تبع استير، يعني عم نحكي عن الكريزونتيم، عم نحكي عن الاستير، عم نحكي عن شو اسمها هذيك الاوستيوسبيرموم، نفس الشيء، نفس المبدا، لانه هول من نفس العائله. وين وصلنا؟ الفلوريزون، الورده تاعولتها. الورده تاعولتها حتبلش بالربيع اول الخريف تقريبا، بس بالخريف ما حتعطينا ورد، ما حتعطينا ورد بكثره، حتعطينا هيدي اللي كان عندي بالخريف تعطينا كم ورده بس ما بتبطل الورده، ما بتوقف الورده. بالشتاء طبعا ما حتعطيكم ورد، بس بالخريف حتعطيكم كم ورده، بس الورد الاساسيه تاعولها النبته بتعطينا الورد بكميه كبيره بالربيع وبالصيفيه. بالخريف حتعطينا ورد بس بكميات اقل. سوري، التراب، هيدي نبته فينا نزرعها بحيالله ارض، ارض كلسيه، ارض شوي اسيد، ارض للورد، حيالله ارض منا كثير نيئه على نوعيه الارض، ففينا نزرعها باي مكان. اصلا انا كنت زراعها ببو، بس البو كان عامل خلطه تيرو يونيفرسال مع تراب الجنيني، تراب الجنيني كلسيه عندي، فعملت خلطه وزرعتهم وعاشت النبته 3 سنين عندي. فبالنسبه للارض ما في ولا اي مشكله، بس اذا كنتم بدكم تزرعوها ببو، اذا لقيتوا هيدي نبته بدها تعطينا ورد، فاذا لقيتوا تيرو سبيسيال بلانت فلوري، يعني تيرو خصوصي للورد، انسوا كل شيء وجيبوا تيرو خصوصي للورد. اذا ما لقيتوا فيكم حيالله ارض تيرو يونيفرسال، حيالله ارض بيمشي الحال. رامبوتاج، كيف ننقلها للشتله؟ اول شيء ما بينقلوا شتله فيها ورد، تعملوها ستريس وممكن تخسر الورده. هلا انا حيزرعها هالجمعه طالع على الجنوب، حيزرعهم بقلب الارض وهي ومورده. ليه؟ لانه انا بعرف اتصرف مع الورد وبعرف كيف انقلها بدون ما اعملها ستريس. بس اذا كنتم ما بتعرفوا كثير تعتنوا بالورد او كثير كيف يعني ما لكم كثير، كيف نسيت الكلمه، يعني ما بتعرفوا تعتنوا كثير وما بتعرفوا كثير بالورد، الافضل ما تنقلوا الشتله ببو اكبر الا من بعد ما تخلص وردتها، يعني قبل ما تبلش الورده بالاخر الشتاء، او ساعتها بدنا ننطر للخريف لتخلص الورده تاعولتها. وين وصلت؟ شو كنا بحكي انا؟ رامبوتاج، ايه كان عم فرجيكم مثلا هيدي عمرها شي سنه ونص تقريبا المفروض، او سنه. البو تاعولها كثير صغير، وليكوا الشروش كيف طلعوا من البو. هيدي النبته صار لازم ننقلها على بو اكبر. هلا انا ما حينقلها على بو اكبر، انا حينقلها بقلب دغري على الارض، مع انه هيدي اللي كانت عندي كانت ببو قد هيدي على 3 مرات، كان زراعة ببو قد لما اشتريتها كانت بهيدا البو، ودغري حطيتها ببو كبير منشان تضلها تكفي حياتها فيها، منشان ما انقلها كل سنتين، بصير انقلها مثلا ما بعرف كل 3-4 سنين. ماتت قبل ال4 سنين، ماتت على 3 سنين، حقلكم ليه. ملتيبليكاسيون، كيف نشتل، كيف نكتر منها. هلا انا مش عاملها، بس حقول شو الخبراء بيقولوا. الخبراء اللي بيعرفوا عن الفيليسيا والبوتانيست وهول بيقولوا انه السمي، البذر، تنزرع بذر
بالربيع، شيء طبيعي مثل كل البذور بتنزرع بالربيع، اجمالا البذور بتنزرع بالربيع، وبتتشتل، بيشيلوا شقفه منها وبيشتلوها، بيحطوها بقلب الارض، بيشتلوها بالخريف، يعني البذر بالربيع والتشتيل بالخريف. هيدي انا مش حكي، هيدا الحكي تبع السبيسياليست، يعني الخبراء تبع النبته. انا ما عملتهم لا هي لا هي، فما في احكي عنها، عم بقول شو هن عم بيقولوا. انغري، كيف السماد تبع الورد تبع النبته. هيدي النبته بدها تعطينا ورد، فلوجيكمون يعني عم نحكي منطقيا بدنا نستعمل لها انغري خصوصي للورد، يعني انغري سبيسيال بلون فلوري، انغري خصوصي للورد. بالربيع وبالصيفيه مره كل 3 جماع، مره كل شهر بنحط لها وبس. يعني هيدي بيجي سائل بيخلطوه مع مي، لما بتروحوا لتشتروها تاكدوا من البياع قد ايه بدكم تحطوا الكميات، مشان ما تزيدوا الكميه، اذا زدتوا كميه عليها ممكن تحرقوها على الشتله. طيب تشكيل، مثل ما قلت هيدي مثل نوع الاستير، مثل الاوستيوسبيرموم، فبتتشحل بنفس الطريقه، بس هيدي بدها تتشحل على اخر الشتويه. انا الاوستيوسبيرموم بشحلهم اخر الخريف، بس هولي بدكم تشحلوهم اخر الشتويه، يعني بس تخلص الشتويه قبل ما يبلش الربيع، قبل ما نبلش تعمل الورد تاعولها، بدنا نجي على النص نكمش على النص. هي النبته بدها تطلع تقريبا 30 سم 35 سم مش اكثر من هيك، فبدنا نقصها على 15 سم من الارض او 20 سم من الارض، فبنشحلها اخر الشتويه على النص. مالادي اي انسكت يعني امراض وحشرات. غير الامراض الفطريه بالارض اذا سقيتوها كثير ما عندها كثير امراض فطريه، بس تجي عليها كمان المن الاخضر. اصلا عندي من هون بلش المن عليها، المن الاخضر. ولا اهين من هيك، بتجيبوا صابون بتخلطوه مع المي وبتقصوا كثير منيح عليها مره واحده، ربع ساعه 10 دقائق ربع ساعه، بيكون المن كله مات، المن ما بيتحمل ابدا صابون، وبتكونوا خلصتوا النبته منها. بيجي كمان عليها الاكاريان، الاريني روج. الاريني روج اذا كان في عن جد كميه كثير كبيره عليها للشتله، ما في مجال بدكم تستعملوا مبيدات للاكاريان، اكاريسيد بيسموها بعتقد. بس اذا انا ضد المبيدات السامه، انا بفضل اعمل كل شيء بيو، مشان ما احط مبيدات سامه على النبته اللي هي بتسمم الارض، بتسممنا، بتسمم كل الحشرات الباقيين. فالافضل بس تبلشوا تشوفوا اكاريان بصير تعمل مثل شلشخون، يعني مثل هي ارانيه مثل عنكبوت بس انجا بيبينوا من العين، بصير تعمل مثل كانه في عنكبوت عليها عم بيعمل شلشخون. اول ما تبلشوا تشوفوا عليها هيك بتجيبوا صابون بتخلطوه كمان مع المي، وبترشوا كثير منيح مرتين او 3 بالنهار على فتره تقريبا 5 ايام او جمعه. ليه؟ الاكاريان بتكره الرطوبه، بتجي على النبته لما الجو بيكون كثير جاف، لما بيكون في كثير جفاف بالجو، فبس بتجوا تعملوا هالعمليه الاكاريان حيصير في كثير رطوبه على الشتله، الاكاريان حتكره الرطوبه اللي على الشتله، او حتبلش تموت او حتحل عنا للنبته. هيدا عم بحكي عن طريقه شوي بيوم مشان ما تستعملوا مبيدات سامه. بس اذا عن جد كانت النبته عمل اتاك عليها الاكاريان، ما عاد في مجال، اذا ما بدكم اياها تموت الشتله بدكم تحطوا مبيدات سامه يلي انا ضدها. طيب هذا كان كل شيء عن النبته، حكينا تقريبا كل شيء عن الانتروتيان، كيف يعتنوا المي، السقايه، التشحيل، كل شيء. هلا بدي احكي عن النبته تاعولتي وليه ماتت، ومش ذنبي على فكره. اشتريتها بال 2017 بيبو مثل هيك، حطيتها بيبو اكبر، كان ترابل جنينه، خلطها مع تيرو يونيفرسال لانه ما لقيت تيرو سبيسيال بلون فلوري، يعني تيرو للورد. حطيتها، ما كان عندي سيستم داروزاج بال 2017، ركبت سيستم داروزاج اخر 2018 لميله، والميله الثانيه بالجنينه بال 2019. فمنشان ما تنشف الارض لانه الشروش بعدهم صغار، بدها وقت لتنزل لاخر البو لتستفيد اكثر من الرطوبه.
جبت قنينه مي صغيره وصرت كل جمعه قبل ما ينزل، لانه انا بطلع مره بالجنوب على الجنوب، مره بالجمعه على الجنوب، فمجبور اسي بس مره بالجمعه، ما عندي مجال. فمنشان ما تيبس النبته جبت مي بشكها بقلب الارض منشان الارض تسحب الرطوبه من تضلها رطبه يعني. اول سنه مشي حالها، بلش الشروش تنزل، بلشت هي النبته تكبر. شو صار؟ شلت القنينه خلاص ما عادش بحاجه لها. ثاقبت بال 2019 حطيت كمان سيستم المي، فما في ولا اي مشكله، عاشت 3 سنين النبته بدون اي ولا مشكله. بال 2020 صار عندنا ازمه ماليه، الكهرباء صرنا 30 سنه بلا كهرباء بلبنان، يعني تجي 12 ساعه او اقل من 12 ساعه كمان، لانه عم نستعمل موتور مشان ما نقعد اللي عايش بلبنان بيعرف شو عم بحكي، واللي بيعرف بيقرا شوي عن لبنان بيعرف عن كثير منيح شو عم بحكي. وطبعا اذا ما عندنا كهرباء اسمحوا لي اقول من وراء دولتنا، من وراء حكومتنا الفاشله، واسمحوا لي اقول انهم فاشلين، لانه حكومه ما بتعطي كهرباء 30 سنه، ما بتجيب كهرباء 30 سنه لشعبه، ما في سميها الا حكومه فاشله. هلا ما حنفوت بموضوع السياسه، اجري بالسياسه، ما خصني بالسياسه، عمره ما يرجعوا. انا بحب البلانت، بدي احكي عن البلانت. فبس لانه انقهرت على البلانت تاعولي، ف من وراء قهري بحق لي قول عنهم انه ناس فاشلين. فشو بصير؟ شو صار؟ الكونفينمون يعني كورونا، كوفيد، ما عادش فينا سكروا البلد 3 جماع شهر، وكان مرجلج السيستم. انا بدات معين مثلا الساعه 3 لازم السيستم تفتح عندي وتسقي كل جنينه، مرجلجه حسب الوقت اللي انا بدي اياه، وحسب كل نبته بنبتتها. طبعا من وراء الكهرباء مثلا على 3 لازم السيستم يدور، تجي الكهرباء بتنقطع، تجي نص ساعه بتنقطع، على 3 بتجي الساعه 3 ما في كهرباء، السيستم ما بيدور. وما قدرت اطلع انا 3 جماع على الجنوب لانه كانوا مسكرين البلد وممنوع تتحرك. فجيت بلا مي، بلا سقايه، بلا كهرباء، جيت لقيت النبته يابسه على الاخر، ما قدرت ساعدها. فكرمال هيك هالمره ما ححطها ببو، ححطها بقلب الارض، منشان النبته اذا صار عندي مشكله مثل هيدا المشكله، النبته بتكون اصلا الشروش بلشت تنزل تحت الارض، وممكن تتحمل. ممكن اذا صار عندي هيدي المشكله نفس المشكله تضاين اكثر من بالبو، لانه بالبو ما حتضاين مثل بالارض، لانه انتم بالبو نبته بالبو انتم حكمتوا عليها، الشروش تحت البو بتنحط على البطن، تحت بالبيتون تحت، الشروش ما حتطلع بالبيتون لتشرب، فالشروش حتضلها بالبو وحتستعمل بس الغذاء والمي اللي انتم عم تعطوها اياه. ف بهذا الشكل اذا ما سقيتوا انتم بتكونوا حكمتوا على النبته انها تموت، مثل ما اللي صار عندي. هيدا كل شيء كان عن النبته. و شو اسمه، ما عادش عندي شيء اقوله. هلا اذا ما عادش لقيتوني حطيت فيديوهات على اليوتيوب بيكونوا اجوا اعتقلوني لانه قلت عنهم فاشلين.